rory ndéve g̃uarã mba'épa reimemi hína. Nde guápo, ne resãintepa. Amondo nde g̃uarã peteĩ año guasu ha roanimase como cada día ñakomparti hag̃ua ko Ñandejára ñe'ẽ mbykymi heta ñande rapichándi. Ñakontinuavemína ñakonsiderami la mba'épa Jesús orrekomenda ko tapicha ijaipa, tipo leproso, algo ijaipa he'íko paralítico he'i avei la versión-kuérape. Ko versículo 14 al 16-pe del Evangelio de Lucas capítulo 5 he'i ñandéve péicha. Ha Jesús he'i chupe, Ani emombe'u avavépe, terehónte ejechauka pa'ípe, ha eikuave'ẽ Ñandejárape umi mba'e Moisés he'i va'ekue oñekuave'ẽ va'erãha, ojehecha hag̃ua rekueramaha. Opáichavo Jesús herakuãguasuve ko'ẽ ko'ẽre, ha heta oñembyatýva ohendu hag̃ua chupe ha omonguera hag̃ua avei chupekuéra imba'asýgui. Jesús katu oho umi avave oĩ'ỹha rupi oñembo'e hag̃ua. Jaháta hese por parte. Mba'e la ojapo va'erã la okueráva? Ha péva he'i Levítico 14-pe omombe'u ñandéve pe Moiséspe omomarandu haguéicha pe pueblo de Israélpe. Nde ekueráramo regueraha mokõi palóma ha pe ojesakrifika va'erã peteĩ. Ha pe ótro katu oñemyakỹrã y ykuápe guarépe ha upéva oñemboveve ha pe ojejuka pe palomíta ruguy, upéva la saserdóte, la pa'i oipuru ikatu hag̃uáicha odeklara la sanida. Ha Jesús omombe'u chupe, Ani emombe'u mavavete pe telefónteke ejechauka raẽ, orrespeta ha'e la autoridades constituida religiosamente upe tiémpope. Ha ñandéko upéicha ñanderrespetuóso aĩ Jesús ombo'e la oĩ hagueichaite la Antiguo Testaméntope. Ha péicha ñandave ja'ekuaa en cuenta, ani ñandénte ñapensa ke la yma guare ja ndoikovevéima, Ñandejára ko'ápe ñanembo'e peteĩ lección iporãiterei. Ko'ág̃a pe tapicha okueráma ramo ha oiméva imboriahumi ra'e ha'e, ha oguerekóta katuete la palomita umi, ha upévante ha'e ogueraha tortolita ja'eporãse g̃uarã, ha upéva oho oikuave'ẽ Ñandejárape, ha ko'ág̃a Ñandejára oheja chupe ojapo upéva ha Jesús okontinua oporomonguera ha avei oporombo'e. Péro iñimportanteve he'i ñande Jesúsre, ha'e upéi ojeaparta en algúnos lugares ha oñembo'e, oñomongeta Ñandejárandi, pórke ha'e ndaha'éi ijehegui ipokatúva. Ha'e oĩ rupi henyhẽ del podér del Espíritu Santo, upéicha rupi ha'e oguereko kuri podér sobre el enemigo y sobre toda enfermedad. Ha nde ha che ikatu aipea jahupyty ñañekonsagráramo Ñandejárape káda día. Ñañemoĩmíkena ipópe ko árape ikatu hag̃uáicha ojevalemi ñanderehe ha'e oikuaa porãveháicha. Añua guasu ndéve g̃uarã che angirũ. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.